Aha. Demek boşladık. Hop. Kayfiyatlarınız kalay, yaşı mı? Hamısı zor mu? Yaş kurun yaptı mı? Çatıge plus kup koyayım. Video yoktu mu? Kimge video yoktu? Çatıge plus yam kup koyayım. Hop. Так, инде масал, да, демак кимге кереге ды кушылганлар, бүгін хаманча психологик насаларна кушылдым, шахси ревожланышынгыз учу, мукамал дараджаге ча ревожланышынгыз учу, муафақиятыны ирешишынгыз учу, Skyway да хам, хайотынгыз да хам, хама томонама, хайотынгызны, хайот сохаларын ревожлантырыш учу, Skyway ёрдамы билан, узынгыз ёрдамы билан, анча психологик маслахатлары бүгін ям тайрлап куйдым, ишонаман, умид кылыятман, сізге фойда сені көрсетеді, ұша үшін оқырге кече қатнашыңылар, бір суат ұзыңыз үшін вақтыңызны аянмайынлар. Поэтому, мархамат, хұш келіпсіз, бошладық, чатыда ұша езіп көйдіңізлер, плюс-плюс көп көйіп, бізді танишлары бор хамымыз іштіяпмыз, рахмат сізге, Назира хо, хұрсанман. Ха, худды шындай қылышы керек. Масалан, өзіңіз бітті ұша ұйыңызды яшар, еңіңізді геларге, мана бұян көрсатып, мана мархаман, мана қозыр мен скавейді, ман кемдір дейсап, давай, қаны чөп ұйы чейінлер, қаны ұшып қалегені, малегені қақыда ғаплаш әліп дейп, е, тоқтанчы, бүгін сешен бәкіні, суат ұнда, менді алоқыда вебинарым бор, ұшарды қатнашмасан болмады, қоқласаңыз біргәлікті іштайлы, қоқласаңыз бір суаттан кейін сізге қайтаман, қозырча өзіңіз ішіңізні қылып көп кена одамлар қызықы бұнима дегеніні қаны-қаны көрінады. Мехмонлары ям келсе шынака, ям ұзур, бұ мұхым нарса, мен үшін қайотымды жүді мұхым нарса, құдды президент бұна ұчырашуыңыз, Skyway бұна ұчырашуы, менің қайотым үшін бұ жүді мұхым. Яна біттан арса, ұша ұдыңызге, масала менің қар сапар бұденің жеріңілайды. Уже Душанба күні уже білгеленады, што әртеге вебинар, әрталап, ұзымныки, кечкі пайта, анваракеніки. Худдашнака сізді доими равишта мана вебинар, нема будильника ислатмаге кірсаңыз, ұшарды танлап, мана вебинар, Skyway вебинарда, суатыны ярым суат олдын, бір суат олдын білгелансаңыз, и 3 марта такрорлаш, хар ярым суат, йоке хар 15 минут такрорлаш. Мана сіз хеч качун ке унутмайсыз, сізны ям, ислачны ям шарт бомайды, сізге будильник узы дерінглайды, и хакикаттан хозыр Skyway вебинарыны бошланады, дима хаманишларны четке сұрылы бұны қалып. Хафтада атаги бір марта бұл япты, ұшаны учун, узынгыз учун, келаджагынгыз учун, ойланыңыз бақтыны учун, машу атаги бір суат ям ажратса бұларды, арзайды деп. Уйлайман, поэтому, агар масалан чаты дэм язып көрсаңыз, кемді дойми будильник еслатма хар сешамба, джирингайды, шамана хозыр вебинар бошлайды, дие, қана кемді будильник бор, кемді еслатмалары бор. Чаты дэ язып көрінчі, курайчы. Бор мы будильниклар, йоке инді көп көрсізлар. Анвар акеда, у меня биологическая. Яқшан биологическая болса, леке, хакекетті, менді будильник жерінгіламаса, ұнытшы мүмкін, поэтому, и да, ертеге вебинарымыз бор, ұша бор япман, қатнашы япман, да, өткен сапар будильник қылманың, кечке пайдаге вебинарға кеч қолды, манча мұхым нарсадан қочып кетті, ұша үчін, ілтімос, даже запись болса, я, мана өткен сапар записыны ярымты қолды қолыз. Шыны үшін кем деп ойлайды, а, записті құраман дейіп, ұша бұ техник масаласыны. Мен кнопка икмарта бос үш керек едім, ана бүгін икмарта бостым, ұша үшін запись бошыдан кет епті. Өткен сапар, бір марта бостым қолыз, вебинарын ұжы бір сауат пачты өткенден кейін, кейін ұшан вар әкен, екенші марта бос кенде, мана запись чықты. Ұша үшін сізге вебинарыны ярым тысыны чықты, записті көрідігімдер. Бошыдан қатнашкенлар, избот бүріп, мана плюс көп құйынлар чатыда. Хакекеттан бошыдан оқырке кетчі қатнашыке харакат қылышы керек, онлайн равишта харакат қылышы керек. Чүнкі сізді ям бітті авзалек бор, бір гәлікті сразу бір дәнеге сауылы ям берішіңіз мүмкін. Вот, бек зот, плюс көп көйді тан.
Микрофон. Микрофон выключен. Микрофон выключен или микрофон включен? İşte yaptı mı? Kurun yaptı mı? Hop. Ha, hem kurunuş yaşı hem iş yaşı mı? Yazıp koyunlar, webinar boşladık. Devam bur yaptı. Teknik masalası. Boş. Boşkalar. Kim çıkıp gitken kaymakçı dedim. Şavcı mı? İnternetten yem çıkıp gitti. Buldu. Şasana, bu psikolojik masalasını bul yaptı. Bu psikolojik masalasını bul yaptı. Kaçın uşa tak ovoz kelime yaptı, akil yaptı. Plus plus kup koydun kızları. Da, hop. Yakşı. Kurun iş yem bor mu ki? Prezentasyam uzun ki kurun yaptı mı? Telefonda otkaz yapma, hudohalasa mobil megabaytlarını yutsun. Svet birse yana Wi-Fi'ge utamaz. Hop, anvarake plus plus kop koydu. Aman. Hop. Demek, bu bana Leonid yan plus kop koydu. Rahmat sizlerge. Koganlar geyim iltimos, çatıge yazıp koyunlar. Webinar davam bul yaptı. Teknik masalası hal kılıngenler. Kayıt inler, davamısını iştinler. Afsuslanmay sizler, umid kıl yapma. Xo'p. Biz esa boshlanyapmiz, davom qilyapmiz aslida. Demak, стройская вы спасай планету. Xo'p, как там теперь на телефоне нажимать следующий? Туда? Сюда. Hozir. Телефонда я мосон нарса мас екен. Так. Хоп. Мана машерді сізге ұшасыны вебинарда, презентацияда езіп қойдым. Ұша шаржыда келеткен еліге. Қанака ұшасыны ішларыны қылмақтылар. Езілгенлер, әлон қылынгенлер. 2021 елда, да? Айныкса мана Skyway-дегі шаржыдегі ішлары білан боғылик. Ең біріншісіні, ик хыл транспортларыны курсатылады, да? Икіншісіні, уша камында учта контрактлар махали лойхысыны білан, уша шакілантырады, да? Ва күлкуяды, да? Как договор, да, шартнама тузылады. Албатта мана худо холаса экспо 2021 елдегі қатнашады. Асылыда, өткен елді бүліші керегеді. Уша карантинге тфайли бу юлге сурулды и айнан Дубайда булады. У демек 1 октябрьда 2021 елда булады. Мана
kuzgacha ancha ishlarini bor. O'sha o'zimiz kuzatyapmiz. Xudo xolasa mana kim aytyaptilar 15-etap qachon bo'ladi? Mana 15-etapga yaqinlashyapmiz. O'sha 15-etap o'tgandan keyin ancha yuksalish hayotiga yaqinlashamiz. Sabr toqatda, poyetimi o'shasini Сабыр токат, кадам ба кадам, инвесторлар купайса, инвестициялар купайса, машухама уша джаренларны ям тез лашады, да, курылыш ям тез лашады. Итак, 2020 йылда анча секин лашкенлар карантинге туфайлы ишларны, инде мана тез лаштырышымыз мухым, да, лози. Плюс мана яқында өткен хафталардан алдын информация ва уша анча деталлар уша... Окей. Давам қылыяпмыз. Енді телефондаги интернет учты. Біз яна запасной қылдық. Мана оша хайоты да. Уткен сапар сізге ям айтып койгамын да. Курбон қолаты да бульсангыз. Курбонларда хеч качон бақт, омат, муафықият, бойлик келмас екен. Нема учун? Чунки олар дойму бахана қылады, шифаят қылады, бошкаларына айыбланады. Масалан, хозыр бізді ям ойымызда свет учты. Мен нема қылышы мүмкен? Вай, нема, енді вай, дот. Нема ге олар шына қақылы яптылар. Дын-дын-дын-дын-дын. Мана машу, худоге шукур, мана телефонымда подзарядка етерлі телефонге отым. Енді вай-фай Чурулганыны учун, яхшем запасной вариант мобильный телефон бор, легены худогем шукур. Плюс мана яна учурулды, биттасыге етмапты мегабайтларыны, мана йонымдаги, ойлам азолардаги худоге шукур, мана интернет запасной бор, ушалардан фойдаланышы мүмкін, да, мобильный точка доступы қылып. Холас демокчымын, качон сіз курбон холатыда бүліп, факат шқият қылысыз, немадыр қиыншылық бүлсе, бір дәнеге таслим бүліп, ЭУ деп, мысалан, мана сізді іш юргізмайды, да, юрулмайды, ұша юлар очылмайды. Қачон ісі сіз, еч қандай қиыншылықларға карамастан, тусықларға карамастан, ұзыңызны қылыдығын ішларыны давам қылышке харакат қылыяпсыз, имкон қыдыр япсыз, юларыны істайсыз. Сіз мана өткен сапар ям сізге айтқанмын, нема қыдырыш керек, бахона қыдырыш керек ме, имконият қыдырыш керек ме, бахона қыдырыш керек ме, ечімі қыдырыш керек ме кейін. Ұша үшін харакат қылышы керек, байатыма кейін біз білен бүгін әрталардан бірі сабыр тоқат біле еріпті, еч қандай техник масаласыға кәрімастан сізге рахмат, мені дормын, сабырыңыз үшін ем рахмат, қадриятыңыз ем үшін рахмат, біз еса давым қылыяпмыз, да? Поэтому ұшысыны давам қылыяпмыз. Холас, мен сізге айтып қойдым, да, нема ұша келеткен иыларда бізні күтіяпты. Айнан шаржы деге елон қылынгенлер. Ва өткен сапар сізге айткенмін. Ой, қозыр. Телефонда нотығыры кнопкаге бостым. Қозыр.
kompyuterdan qulayroq edi endi telefondan ham. Mana o'rganyapman. Mana sizga ham rasmlarini ko'p qo'ymoqchi, qo'yib qo'ydim sizga. Haligina hozir bir sekund. Так, ага. Вот. Мана агар исласангас, икил олден шаржада, икил олден шаржада ишларны бошлагянларда, икил олден бошлаганда, мана уже бир пас, факат мана итебор бирсангас, типадеги расымда Анатолий Юницкий, авало модельді көрсетіпті. Мана қанакас кайвай юрады, қанака бұляды, мана қамысыны макетлары білан, да, моделіні білан. И машу шайхыны еслайапты, күрияпты, и мана розу бөліп шартнама тузганлар. Ик илда бір пас, уже торта юналишлар уже күрілгенлар, күріліш бошлагенлар, биттісіні уже тугаты бүлді, уже синовыны ұтты, уже атайлап Дубай учун моделини, уша Дубайдаги моделини, ай этот нема дейлади, скайпот дейлади. Мана скайпот уже ишке уша чушты, ахка-бахка уже сертификация тестланыш я мутиапты, да, масалан, бу нарсасыны. Плюс, ондан ташкары, мана уже шаржы деги телевидение, да, уткен сапарьям элон кылгенман. Улар элон кылгенлар 15 километрли юлыны Дубайда, и уша туристический марказыны геча уша курылады, таксидан кора бірнечеден баравар тизрок, ва орзонрок еті борады, ва албатта хавсызлерок, да, ва уша экологик учу мухы, ва албатта копчелик одамлар янгеликны истедегонлар, хавас кылдегонлар, албатта е таксидан кора неч марта бордык, ханес, кайвай очол дейкен боралик дейп, айнан шу тарафтан ян купрок туристлар жал кылынады менимче, да, ишонаман, умид кылыпман. Демак, мана анча ишларыны уже кылынганлар, мана битта гоя билан, битта максады билан, битта ният билан, бошлап, кадамлар босып, худо неме дегенлер, сендан харакат, мендан баракат. Мана хакикаттан, авалу ният иди, максат иди, и мана ушадан карап, кадам ба кадам, харакатлар кылынады, ва худоге шукур, худо ям бізге йордан бер япты, и мана скайвей карантинге карамастан ям, ишларыны давом бул япты. Так, хоп, и мана сізгем рус слайдларда, мен аталып инглизче ям, узбекче, русче ям слайдларна аралашку куяпман, а купрок инглизче листы слайдларына куяпман ва видеоларына нема
Endichi, ko'rinyaptimi, ko'rinmayapti? Endichi, yaxshi ko'rinyaptimi, eshitilyaptimi? Yaxshi ko'rinyaptimi, eshitilyaptimi? Ha, hop. O'sha nima deysizlar, sizdan so'ramoqchi edim. Davomisini qilaymi? Shuncha ko'p narsalarni tayyorladim. Atalab sizlar uchun qildim. А мана ха-ха айт явсіз, камчілік одамлары учун. Коғанлар қадырламаса, нема кереге бұр мен қылышыны бұны нәрсісіні? Аттеге бір саат ұзыге қызған яптылар. И так мана техник масаласы ге туфайли, анча чузылыш бұлды, анча бұзылыш бұлды. Йоки мавзу жуда шунака мухы, моларге хакикеттан ічки қаршылик уйгон япты, интернеттан чып кет япты, телефондан чып кет яптылар. Лекен шу нәрсесіні айталап, қазір біз записіні өчіріп, шун тұр бір аман. Дема, кемге айтаман? Изотология, мана бүгіндегі қатнашушыларға айтаман, да? Қоғанларға чи? Чо там, их тоже система выбила. Вот я и говорю, их тоже система выбила. Тогда, значит, давайте перенесем на следующий раз. Нема дейсізлар? Қаны вот қоғанлар мана тор кішіларымыз өтір япмыз. Хайроман. Шунча көп кішілер бошыдан отырғанлар, орасыда мана система выбил, интернет выбил, харакат қылышы керек, имконият кідіріші керек, будильник көп көйіш керек еді, қатнаш үчін. Хоп. Бумасам бұның хақыда қандай қылып, хайот үнгізні мукамал равишта ривожланыш, хайот соқаларыны хартомонлама ривожланыш, узыңгізні шақси мукамал дәрежеге ча шақси ривожланыш, нема қылса боларкен, бұны үчін нема мұхым, бұны нарги сапарге құшыламан. Нарги сапарге қыламан. Вот запись былан ұша чіпке тіш керек мұ, екі запись үчірішім керек мұ, варакен. Я должна опять на эту красную кнопочку нажать или просто завершить и выйти. А запись тогда к ним автоматически отправится или как? Да, нажать надо, хорошо. Озур. Дима хаймалар герахмат, бүгін қатнашушылар үчін минадорман. Уша рейджалаштырылген нәрсаларын оқырге кеча еткізмадым, нәргі сапарге сұрылдым. Көпчілікні көпайтырсын нәргі сапарге, чүнкі бұл мағзусыны көпчілік одамларге ештішке арзыйды. Чүнкі хакикаттан көпчілік хайотыны ұзгарса, ұзыңызге ем атрофдеге одамларге бұям савопиш сифатыдан бұляды. Еткізі берейінлер, шын тұр берейінлер, қатнашсынлар, оларге нәргі сапар скайвы вебинар хақыда гапырамыз, ва нәргі сапар албатта уша машу психологик масаласыны давам қыламыз. Амаларге рахман, соқ бүлейінлер, омат тілайман, қатнашкеніңіз үчін мина дормын сізларген.